Дөнен. Дөнен аты кім? Аты Ақбақай. Ақбақай. Арғы бір аяғы бақай аға кім ғой? Яна, ана. Әрсай жалғын. Дөнен дедіңіз ба? Бұл дөнен. Құнанында байыға қосқан. Құнанында? Құнанында байығыден келген. Әзі дөнен. Құнанында байығыден келген. Ол бағы батыр қосығы болмайды. Келеш. Қасық қылады. Дөнен. Беске толғанда қосасыз қой? Беске қосылады қой. Анауыңыз... Ол қарсақ қасқа деген. Жаңадан ет қабады. Қарсақ қасқа. Қарсақ қасқа. Қарсақ қасқа дейді, тай. Бұлардың тұқымы не тұқымы? Жүр байғырдың балдар, бұлғи байғыр жүрген. Байғаттардың тұқымы құрылды. Ол қайт деген жұқсынан шыққан. Еттен шыққан. Қайықтан шыққан? Қайт деген мұзар ол. Аха. Сәр ішін. Осы, ойықтан осы. Үзнамта. Шәкіріпті, шәкіріпті, шәкіріпті. Шәкіріпті, а. Оның жүйрік айғырынан, о, Алматыдан, Қордейден әкер айғырынан бұлда. Мұна. Мұна, Ақбақай. Ана өзіміздің Аманбай деген, шабан дорымыз бар. Соның айғырынан туған, ой, мұна, ой, мұна, ой, мұна, ой, соның айғырынан туған. Ие, Аманбай деген шабан дордың, балалары шабан дорыз. Көкбаршы. Бұл енді құнан қойынды? Ана тай ол. Тай, а, тай ма? А, енді нет қабасын, бер қарттыра. Бер қарттыра. Тай ғой ол. Иә. Мұнауатымызды құда қаласа енді келесі жыл салам деп отырсыз. Келесі жыл қосамын. Әлі өзің көкбарға барып, ашып ағыратып саламыз. Көкбарда сала бересіз. Көкбарда. Өзім 83-темін. Ойлай беріңіз. Иә, о, 83-де де көкбарға барасыз ба? Барғаныңыз ба, тартын баңырды. Тартасыз, а? Жігіттер алып қашамайын, дәусергілер тақын басып айналып. Айналасыз. Сіздің тақыңыздан алуға да қорқатын шығар? Енді, ұялса да. Ұялса да. Балаларымыз өзіміздің балаларымыз. Иә. Әлқа менен көкбар тартып алмайын, ұялады. Енді, бұның алған жүлдесі не жүлде алды? Ол бұл жақтан майда ғой, ол ана үйяғымыз. Таңа торпақ, тайпай. Әзірге. Ой, есіңдей ғой. Енді... Ауылдық бай ғой. Ауылдық бай келерде. Бірінші келді ма? Бірінші келді. Құнанында. Құнанында. Молады. Енді... Мен өзімнің 80 жасымды өткізгенмін. Көкбар беріп, тай бай құнан бай бір. Онда келген. Әлхан оның есін басын ұстаған, үй болған. Әлхан ба? Қайның. Әлхан, тұтсырқ бай. Мұна немерлер... Бұй болған, бұй болған. Немерлеріңізде мұна атқа ғымарлары бар ма? Бәрі ғымар. Мұна ғанам жәй өзім шабам деп атыр, әу қазір 800-де. Кім ол, аты кім ол? Жансер. Кім? Жансер. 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 Құнанбайға де мінейін деп тұр ғой құдақтар. Тайбайға мінейін деп тұр. Тайбайға де? Тай ғой мұна. Тай ғой. Бәйге де қосасыз ба, тайбайға болса? Айтсаша. Тайбайға қосады. Өзім шапамды. Өзім шапам дейсін. Маладес. Бұрын шаптың ба, шаққан жоқсың ба? Ен шабасын. Бері қаптырай. Бұның аты... Қарсақ қасқа. Қарсақ қасқа. Қасқасын көрсесе әдемі нағыз. Әдемі қасқа екен. Бұл енді жүйрік аттардың белгісін қалай білуге болады енді? Оның белгісі, көрдіңіз ба белгісі? Танауынан білуге болады, омыраудан білуге болады. Омырау кең бұл. Омырау кең көрдіңіз ба мені? Арасы, аяқтарының арасы алшақ. Ашық, ашық. Артты, екірадан адам сүйікті деп. Арғы, бұны бұл шығаттері... Бұл шығаттері кәдімі жуан. Жа, жуан болады ғой. Бұл шығатты... Мынандай көрдіңіз ба? Мұна жа, тірсектер де ерекше болады. Тірсектер ерекше, екі өрдің тірсектер қалды. Тұяғы қалың болады. Тұяғы қалың. Қасқа шапса мұрылмайдын. Тұяқтарды ерекен. Өз жақсы. Ең тұқымы жақсы бой, тұқымы жақсы болсын. Өзі қазақы жылқы қой енді бұл енді? Қазақы бұл. Жақ қазақы емес. Аралас. Аралас ба? Арабтан да бар ма? Арабтан да бар, иә. Қазақ тұқымынан арабтан? Арабтан да туған. Анасы қазақ.
Анасы қазағы, әкесі? Әкесі араб. Арабтан. Ағылшын әйді сұяқтықа. Ағылшын? Алматыдан келген. А, бәсе, ол аяқтан ағылшындар болады. Әйді сұяқтықа. Әнім құмар кішкентайынан көрсін, балаларым бәрі көп бар. Бәрі көп бар. Мұна құнаңыздан... Тайыңыздан. Бұның енді, бұның қандайсын несі бар енді, өзіңіз сеніп отырған? Ол сеніп отырғаным мұның үстілемін сен әпен, осы басқа айқылап отыр, алып жөнеліп. Қамшы берсен, әзі ұшып тұр. Әді енді, енді аса неғам жоқ тұр, тұқымы. Тұқымы жақсы бұрын? Тұқымы жақсы бұрын, сеніп отыр мұңы бірденге шығатты. Бұрын енді байғаттың баласы ғой? Әкесі байғы ғой. Қорымыда кеп тұрғы көрдіңіз бе? Қарасты көрдіңіз бе? Әбірлен әрі көк бар жанау. Кішкентай бұл жолда тәртәп. Бұл ма? Сенгіл жәрі көк бұл алып қашында. Атың кім? Атың кім? Жангел. Кім? Бері керек кеш? Бірді әйге шақпан. Несін шоқ есін? Бес. Сен шаптың ба неге? Шапты ба егіз. Алда келдің ба? Бірді әйге. Жү Немерелерім өзіме тартайын деп тұрған. Мас. Мен әлі құмарым бізге біраз. Иә. Ол енді қартайса да адам енді қалмайды ғой несі құмар. Қалмайды енді әлі. Не ғой? Көкпірден қалмайсыз. Қалмайым көкпірден. Ана мәшінен сатып алдым. Алыс жерде болса мәшінен барамын. Барыс. Ана мәшін. Жегімді сатып алдым. Жақын жерде болса атпен бара бересіз. Атпен барамын. 50 километр, 40 километрге аттым бірі, балдар мені пырат атты, бәкшіне мен бірам қолды. Бұл енді сіз енді ат жаратып, неғыласыз, со бәйгәттің қалай жаратылатын? Бәйгәтті мені кәзір, бұл екен дайында батырмыз, кәзір шілді қой, шілдеде жеммен бағы көрек. Жеммен бағы? Жеммен, аға. Шілдеде жем жеген мал жақсы болады. Бұл екі мезгін, ақтыңдай, көк жоңғышқа, бағы батырмыз көрін қ Жоңғышқаның бірінші орымы жақсы болады негізі. Бірінші орымы? Тері аз болады. Тері. Тері аз болады. Анау, екінші үшіншілер оның неле майдасы көп болады дағы, тері көп болады. Сояу жақсы болады. Тері болғанда не ол? Тері кімді да шығады. Тері көп болады. Тері көп шығарады екен көп. Көп шығарады майды жоңғышқа. Бірінші орымы жақсы. Шілдеден бастайсыздар, енді сол күзде, күзге дейін. Күзге дейін, ағысын бесінде шығады ғой шілде. Yes. Содан бастап, жайлы бірелім әліп мәлімдік бар. Әңгей тер алып, енді салқын-салқында, суық ұстық қауырындырмай, ұстық болғанан кейін жоқ көшіне қылады ғой. Салқын, азаңыз салқын, кешкі салқын. Сонда жаңы... Салқын мәнді мүмкінде. Жаттығы Я жем түсіру үшін. Жайлап-жайлап. Жайлап, шауғы болмайды. Қалың жабу мен ақырен. Қанша уақытты не қаласыз сеніз? Енді бір айдан кем болмайды. Бір ай? Бір ай жаттық тұрасыз. Майдығы ет артымай жында, артып. Ернабдан тері шығып тазарып көріп қой. Ернабдан тазарғаны бүлі үшін әбден... Әді аққан бақайдан аққанды жалып көрінді, да? Әдегендегі аққанды лашы болады. Әбден терлет білер болған сақындағын кезде көрінді, сен аппақ болады. Сен жеп көрсең, ұжы тер әбден алынғанның әтті болады. Ашы болмайды. Әтті болады. Әбден кеп қапты қой дейміз, да? Әбден абайлып. Осынан байқаймыз, да? Құлағы осындай қамыс құлақ болады ғой тіп-тіп. Көздерді жайнап оттай болып тұрады. Жайнап тұрады. Жануарлары. Танауы кең болады. Артында лесіп жүреді. Бақтаның кем алды. Науқат бергенің кейін жәні бол. Айуанда басы жақсы бұлар. Сені жоқ басы да сүмеді ғой. Жақсы көргенді, жек көргенді. Ие. Сондай. Бұрын аттарыңыз болды ғой енді? Ол қайда мен. 20 жасынан бастап өшім бүйін 100 ат мүмкін шығарым. 100 ат? Ең жақсы жүлделі орын алған аттарыңыз. Бүгінде екір алғаным болды бір айқын атым мен. Аты неді оның? Оның аты. Көк дауыл. Көк дауыл. Осы жерде. Осы жерде.
Мынау жолдың тұқымы мынау. А, көк даудың ба? Арда, ардан. Аха. Он шақты атасынан. Он шақты атасы сол. Ата, ракета бір, екі рет па, үш рет па бәйге ойды? Ракета деген бар. Оның баласы. Маның үлкен бір. Көк даул, көк даулмен не алдыңыз? Қандай жүлделер алдыңыз? Би алдым, тие алдым, тай алдым. Ол кезде ылғи мал беретін. А, мал беретін. Оның өзі де? Е, бұрын. Союздың бағында. Союз. Ақша болып кетті дүние. Майдың дүние болып кетті ғой. Көкпар салымда да? О, көкпар салымда да. Күніге екілемеген күнім болды салымнан. Да. Ертеректе де бұдан бір? Ертерек. 60-тың ішінде. Жастау кезіңіздер де? Енді 60-та онда. Е. Ой жайдым, жылқы жайдым. Жылқы бақтыңыз ба? Жылқы бақтым. Қанша уақытта бақтыңыз? Е, 60. 57-ден 60-ға. Неге дейін? 60-ға дейін. 60-ға дейін. Ата, ракета деген құлым бар еді. Ай, ракета деген құнан бар еді. Е. Сол, 3-4 түрі дейін. Ол қоқпар тігеді. Қоқпар. Е? Ракета ма? Е, ракета деген қоқпар. Ракета ше? Қоядыр. Ракета деген де? Ракета деген қоқпар, қоқпарға жақсы еді ол. Қол салғыз бегетеді тәжі. Бұл жақтың бәйгелері енді қанша шақырымнан не алады? 35-38-ге дейін барады күзге. Осы күзде, салқын түскенде. Әбден салқын түскенде. Октябр әйелдерін келді. Абер жағында 35-тен кейін жоқ па? Сонда қонандарда бір айда екі бәйге болса шауға бола ма екі? Күнара бәйгеде қоса беруге болады. Қоса беруге бола ма? Әбден не ағана кейін? Бабына келесіз. Жарағаннан кейін бабына келесіз. Жілік майы жаңа. Жілік майын әбден келтіремін, толтырамыз аямай. Аха. Жілік май толғаннан кейін шамады ғой жылқымыз. Соны енді баптау шілдеден басталады десеңізші? Иә, содан басталады. Шілдеден. Шілдеміз қазір енді. Шілдеден басталады ғой, шілде шыққаннан кейін де. Шілде шыққаннан кейін басталады. Шыққанша бағамыз ғой. Бұлайша бағасыз. Содан кейін шілде шыққаннан кейін қайырамыз ғой. Иә, қайта деген. Шықтырамыз, қайтарамыз. Етті алуымыз керек, тері шығару. А, оған дейін әбден семіртіп не қылып? Жіліктендіріп көрік қой, жіліктендіріп. Жіліктендіріп, жілік майын толтырып, содан кейін барып. Содан кейін барып қайырамыз. Шілде шыққаннан кейін қайтарасыздар. Қайтарамыз. А, терін аламыз. Терін алып жаңағы тер. Жабу мен ақын жайлап жүр. Ең көбінесе мұнда тер ғой. Кішкентай жерде тер қалса. Мен бір жерде тер қалса да. Болмайды. Болмайды. Біз енді оны шіреуінде емеспіз ғой, бірақ бір тоқым бір саяпкерлер болады екен көргенде, ай ана тоқымның астында қалып кетті ау. Дей ма? Дей деген. Соны ана аттың егесі саяпкерлер сол шегін естіп қойды екен теру. Сотынды сразу қалың жауының тері ағыз еді ма? Ала деген алып қойды екен. Терін алып, ға? Терін алып қойды. Әртістер көп қойды. Ұйықтатпау керек сенесі. Ұйықтатпау, жаңа қайтарған кезде. Жетектеп жүру керек. Қайтарған кезде. Жоқ, қосай көші жақындаған. Ұйықтатпау артыңызда мына шөп таңып аламыз бұлай. Мына бүйтетіп деп жүрем, сол шұқып жеп жүрем артты. Шөп та. Шөп тарсы таңып аламыз бұлай. Арқаңызға. Бұлай жетектеп аламыз. Арқаңызға таңып аласыз шөп. Істеп жүрем, жеп жүрем. Аттатпау оңай емес. Иә, ода. Оған әбден берілген адам болмаса оның несі? Әдісін білген адам. Кім болса алады. Жарасып қосып алып келтіре алмайды. Осы құна құлын кезінде тануға бола ма өзі? Алдық қой, құлын кезінде алдық қой. Жаңағы? Иә, айғырдың баласынан. Тұқымына қарап? Иә, жоқ, айғыр мысалының айғыр әкесі көк айғыр деген болды. Сонымен енді биеге қоштық. Сонымен екі-үш-төрт түйе қосылады. Сонымен көремін құлынды, туған құлынды. Өзінен айнымай қалды. А басқалары алып өзі туа береді ғой. Иә, бітімі несі? Бітімі бастыр осындай. Басы? Жаңағы ешкі бас. Қырмет болмайды. Қырмет болмайды. Сонымен мынандай. Неге, мына жері, не болады? Жақын болады қабырғасы. Көрмеген жақын. Қабырғасы жақын, а? Қабырғасы жақын ба мына жері. Кейбіреуі ашық болады ол. Ол сабылмайды. Мынандай болса. Анау қабырғасы менен? Ана, жамбасы. Жамбасы. Жақын болады. Жақын болады. Оныш қабырғалы екен дейді, қабырғасы. Қанаты дейді оның. Қабырғасы көптеу болады екен ғой. Қанаты бар ау,
артық болады бір қабырға. Артық болады. Бар екен ау мына жаны бар дейді. Сонда сонда сынағанда. Жалы сұйықтау болады. Жалы сұйықтау. Құйрығы да шая болады құйрығы. Қысқа қалың болмайды. Кішкентай ақ қой өзі. Сыпырғыдай ғана. Ей, ей. Құйрығы да. Осындай белгілерінен не қалады ғой? Ей, таниды. Таниды ғой, сыншылар. Бәйгеге саларда сыншыларға да көрсетті аласыз. Әрине көрсетеді, тері бар ма, тері қалып па қана. Көріп берді деп. Сен алын қыра дейді. Сонда. Артта. Кірсегінің арасы қашық болады. Кірсегі де бөлекше. Қанша немереңіз бар? Немере 8 балам бар, 4 қыз, 4 балам бар. Немере 20-ден асып кетті. Сөзірім оны көріш. Жақсы. Сонда да әлі аттың үстіндесіз. Құда қаласа. Құда қаласа, аттық үстінде. Атқа мінсем бе, болайша. Еліміздегі жетінен кейін отырмайды. Дұрыс. Өте жақсы отырамын. Мінеміз ба? Мінеміз. Жақсы. Атқа жақсы отырамын.